Bienvenidos a otro nuevo video de Forest. Hoy les voy a mostrar los diferentes tipos de fogatas que tienen. La fogata, la más grande es esta. Y la más chiquita, la básica para sobrevivir así rápida, es esta. Y bueno, y estos tienen los standing fire estos, pero ya en un video anterior lo mostré cómo se craftea. Bueno, para crear este necesitas, acá hay 7 piedras y creo que 5 palos. Van a, con la larga, van a fuego, en el librito y ponen fire pit, un fuego, o sea, una hoguera. Y con la E la colocan, vamos a colocarla acá. 4 palos, 7 piedras. Buscamos las piedras. Ya tenemos las piedras. Ahora vamos a buscar los palos. 1, 2, 3, 4. A ver. Creo que nos van a faltar piedras, me parece. Vamos a buscar las piedras. Hay otra. Ahí estamos. Ahí tienen la fogata mayor, la grande. Y aquí tienen la fogata chica. Que esta se hace con 2 palos y 7 hojas. Esta es rápida, la hace así, tiqui tiqui tiqui. Así que nada. Espero que les haya gustado. Nos vemos la próxima. Chao, chao.